Hace 20 años inicié con un Pyramid 901 GC. Recuerdo que costó como 270 pesos, $20. Veamos qué tiene adentro. Aquí está el filtro de ruido de motor. Entradas de salida de las bocinas. Estos circuitos hacen la magia de ecualización. También incluye un amplificador de 2 canales bridge. Lo demás era disipación, lo haré funcionar en próximo video.